Nos ta organisá un fundraising dia 18 di mart, ku ta djamarzo otro siman. I nos ta kombiné ku un ayudo di Chubato Beer World, ku un car show ariba Plaza Niki Habibe. Dus henter dia lo tambe tin auto show, hende ta drenta ku nan auto, para riba plaza, sigui kore, tin varios club ku tambe do mee, akurato kada un tambe bisa kiko nan tambe presentá e dia ei. I e evento mes ta di 10 or pa 6 or di atardi. I tur e fundraising benta di kuminda, lo ta fundraising di Stichting Adopt an Addict. Stichting Adopt an Addict ta un fundashon ku ya konosí pa hopi hende kaba. Nos ta traha ku ayudo pa persona ku tin problema ku adikshon. Despues ku nan a pasa un rehab kaba. Dus nos tin un kaso na Moko ku ta pa resosialisá nan, ku tin un full un programa, e programa ta enserá di ora nan drenta, stabilisá, buska kas, buska trabou, i ora te ora ku nan ta para riba nan mesun pia pa nan bai bèk den komunidat. Esaki ta nos di 3 aña ku nos ta hosting un car show i sigur tambe pa yuda e fundraising di Stichting Adopt an Addict. I durante e dia aki nos invitá diferente car show pa partisipá pa e evento. I sigur tambe loke ta mas importante ta e fundraising pa Stichting Adopt an Addict. I nos ta ofresé Chubato e lugá pa por Stichting por bende nan kuminda ku nos tin ku ta bendiendo kaba awor aki aktualmente. Dus tur hende ku tin un ticket di kuminda por pasa Chubato buska nan kuminda. I tambe sigur nos tin un bar bon sortí ku diferente tipo di serbes. I sigur tambe sin falta nos tap bier i nos bucket special nan sigur ku hopi hende ta konosí kaba di parti Chubato. Sigur, sigur, Mustang Club semper ta gusta di kontribuí unda ku por. Nos meta semper ta komo klup ta pasa un bon ambiente ameno ku otro, komo famia i komo liefhebber di auto Mustang. Nos kompartí hopi tambe ku hopi otro klupnan, manera Frank a bisa, Jeepers, Creepers, muscle cars, classic cars, dus i tin varios otro klup. Dus berdat tur ta invitá. Mi ta enkurashá tur ku tin auto spesial, manera Frank ta yam'é, spesial ke men modifiká, design, kualke auto ku bo tin skondí ku bo ta ora pa bo ke show e. Ta un bunita evento, sigur sigur ku bo por trese bo auto. Dus mi ta enkurashá tur e klupnan, tur e autonan, tur hende ku tin autonan spesial pa berdat yega. E ta un tremendo evento. Aña pasá nos a partisipá na dje, e ta hopi, hopi fun mes. I aña aki nos a disidí partisipá un biaha mas. Nos tin hopi nesesidat di fondo, bo sa pa operá un kas, e ta kosta hopi plaka. Awor aki nos tin ocho hende ku ta bibando serka nos na Kas Speransa. Mayoria tin trabou, esei ta e intenshon. Dus awor nos tin ku yuda, pa ku nan por yuda paga nan huur tambe i support nan di full di kuminda, di bebida, bibienda i terapia. Esei ta eigenlijk loke nos ta hasi ku Stichting Adopt an Addict.